Iya, tabi peninga. Selamat betemu baru. Selamat ninga ke cerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi munyi ku aku, aku endang tetap datai becerita merindang kita. Nyadi ke sekali tu aku ukai nampung ke kita cherita ke udah bisi ba channel tu laban enggai ke kita nyau kelalu lejo ninga nya belama lama dipansut ke aku. Nyadi sekali tu aku ka nusi ke kita cherita baru tang cherita tu enda panjai kena aku ngelaung ngelaung ke ngambi ke enda entu bangat bejarit enggai ke kita nyau. Jaku orang maya hari tu boring ninga nya belama-lama. Nya aku nguji nyelat-nyelat ke enggau cerita ke baru tang munyi ku aku ngelama tu pesan aku ngagai kita. Ti sema cerita tu tak bisi sama nama enggau kita anang ngambi ati anang enda nyamai au laban tu Cherita ke diberi orang nyadi nya utai ke dipadah ku orang nama ka sekena ditu nya meh nama ke dikenatai ka aku enggai ke nyau lari ari cherita ke udah bisi. Aku ka enda nusi orang ke ngempu cherita nyau nanya nama ngelama tu dua dua kenatai ke jampat cherita kami dipansut pia ko. Nyadi sekali tu dek mantai siti siti nyadi aku madah sida iya laban mayuh ga orang ka ke cherita siti ditusi dalam sehari tang dek kenatai ngena chara kedua kali pia ku aku. Enda laban enti baka nya lama cherita enda pansut lama kami enda meri dek ila pia deka sida iya. Nyadi aku nguji nyereti-nyereti beketo ngambi ke tak semampai bisi belama dinga ngambi orang ke meri aku pun enda mega uhh lejuk semampai ka beberi ke cherita enti cherita sida iya dek kenatai pia meh. Nyadi au ngambi ke kitai enda entu mayuh enda muai peluang kena becherita enda sigi baka keterubah iya. Endang sigi lama mimit. Nyadi ke sekali tu peninga cherita tu dikumbai cherita sawing ai bukai sawing jawing au jawing meh nya iya. Nyadi ba rumah sida Pilus au tuai rumah Pilus suba deh bisi. Siko orang ke benama Jawing ba rumah nya. Ba pengawa bukai nadai enu mantah Jawing tu. Tu ukai ngading ari mit Jawing tu. Laban cherita tu disebut iya endang sigi udah besai, udah gagut, udah nemu reti utai. Laban kebuah pia enda disebut maya iya ke agi mit begulai enggau apai indai tu nyudah bilik kediri. Nyadi Jawing tu kenu ku cherita nama bini iya Selin. Nyadi sida tu diau ba rumah Pilus. Kitai nemu orang kelia deh ke berumah kin kitu selalu nal pindah. Tang penyelai utai ke endur orang tu ke berumah kelia maya jawing ke agi begulai enggau sida ke ba rumah Pilus dia. Baka kitai ke bukai nya meh tiap-tiap endur dek berumah dek mesti bisi betanam ke utai enda au. Nyadi jawing tu kenu ko cherita ba tengah laman iya. Lebuh ke serumah enggau sida Pilus. Betanam ke utai mih dia. Betanam ke sibau au nya utai ke buah kitai kelia. Buah ema, buah ema nyamai enda lah jauh nyamai ari buah sibau. Utai ke ditanam. Nyadi buah rian meh bisi magang nya ditanam sebelah tengah laman. Nya kebuah orang kelia enti sida iya pindah ukai tanah iya nya temawai tang bisi buah iya dia amat nya ukai tanah iya laban ba tengah laman iya suba sigi ditanam ke buah iya kingat belama nya. Nya nyadi orang bukai ke. Bela betanam ke utai baka nya ngingat ke utai tanam diri empu selentang tengah laman diri empu deh. Enti diatu nadai pengasuh orang betanam ke utai baka nya. Ambih utai ke tau ditanam pisang, changguk, rungan utai ke tau enda lama. Tang iya baka buah rian sibau baka nya nadai kitai ngasuh iya. Iya ke diatu ku aku nyadi orang kelia enda dilarang nya betanam. Nya nya kebuah pindah ari endur nya iya bisi buah dia taja pa nya ukai tanah iya. Pemanah orang kelia tu. Nyadi kenu ko cherita, bala sida iya ke ba rumah sida Pilus nya endang selalu enda bepindah kin kitu ke berumah. Nadai ga tu dipadah ke orang nama kebuah sida tu pindah kin kitu. Nemu nya ketegal begiga ke pemakai, begiga ke ikan jelu ke nyamai agi endur ngiga tauka nyamai endur betanam enda kitai nemu. Tang kenu ko orang kelia. Orang tu endang selalu pindah kin kitu. Ukai semina iya aja, mayuh sida ke bukai iya ke selalu pindah kin kitu. Nyau ke puas-puas sida tu pindah. Dia mah nyu udah berapa kali pindah kin kitu tu. Kenu ko cherita bala sida pilus ke bepechah kin kitu nyadi. Aki kitai jawing ke ba cherita kitai tu. Iya lalu nadai begulai enggau orang rumah Pilus agi. Iya nyau begulai enggau orang rumah Ipan. Aki kitai ukai sawing jawing jawing iya ke ba cherita kitai tu. Nyau begulai enggau orang ba rumah Ipan. Nyadi kenu ko cherita. Iya netap kediri ba rumah Ipan. Nyau lama kelama kenu ko besai meh buah ke ditanam ba temawai sida iya ke begulai enggau sida Pilus suba. Nyau besai nyau bebuah semua nyau bambi utai ke iya laban ba temawai nya udah nadai orang agi sida Pilus pan. Nadai dia meh pindah ke bukai. Tang tanah nya ukai tanah sida jawing. Iya mutai betiki ke buah kiya ga. Semampai betanam sida tu pindah kiya betanam pindah kiya betanam baka nya belama-lama. Kenu ko cherita nyau ke puas-puas sida ke bepusin ke menua nya pindah kin kitu. Angkat bala sida Pilus tu tadi. Angkat sida sebala iya meh nya. Pindah ngagai endur temawai ke lama suba laban tu ukai temawai ke sida ke penusah semua nya. Kebuah nya ka ka pindah kiya enti nya udah de serang munsuh tauka udah angus semua enda sida pindah kiya. Tu sida ke sigi orang ke selalu pindah. Nyadi pindah bala sida Pilus. Enda nambak ba abi temawai suba tang meh besemak enggau nya kenu ko kapa enda pia buah ke selentang mua rumah sida iya. Laban ke bela betanam magang suba nyu udah besai magang nya. Nyadi orang bukai ke enggau ba rumah nya suba pia mega bela bisi bempu kebuah dia. Nyadi tu meh pengawa aki kitai jawing tu suba. Iya ke begulai enggau orang ke ba rumah ipan dia. Iya meh musim buah kenu ku cherita. Enti buah iya empai mansau tu kereja jawing tu. Ni buah orang ke dipeda iya udah dulu mansau. Buah iya meh nya. Sigi deh tiki iya. Enda meh ngulih ke nya ambih pia tang ni ka ke nempa iya dulih ke iya dibai pulai enchuri menamai baka nya ne pia ku kita em enda manah pengawa baka nya. Manah kitai minta. Nyadi kenu ko cherita pulai ke rumah peda bisi pakai ke buah. Nyadi orang ke serumah enggau iya nya tadi bejalai ke kebun. Bejalai ke tanah meda buah laban baru ka nge ngelilin maya ke datai iya ke ngabas ke iya. Sekali maya tu iya ke ngabas peda udah bisi bekau tiki orang. Enda meh nya ambih pia tang udah bisi bekau dulih ke orang. Nyau nanya orang nya sapa ke niki buah ke becherita ke ba utai ke baka nya ba rumah maya sida ke bekenang di rumah. Ih. Kami endua melaki bini mansa nya meda ngedi tudah mansau tan neritik ne anak riul meda ngulih mimit pia deh ko Jawing. Au baik meh nya enti tak kita ka nya orang bukai ke enda ditemu pia meh manah ka enti kitai udah madah udah ngaku pia deh ko sida serumah nya tadi kenu ko. Nyadi pia mega orang bukai ukai seta ukai ta setaun dua iya ke bekenya. Tang ba setaun nya ukai ngurang ukai ngesiko nya aja ukai baka sida gemung sida karun sida jenang ukai ngenya aja mayuh orang orang bukai udah dikereja ke iya bekenya. Tang maya orang ke nanya madah iya. Tang ti orang enda nanya anang ngumbai ka madah pama ake kitai. Jawing tu suba. Kenu ko nya. Nyadi musim buah iya sigi nang ngetu iya. Bitau-bitau sebelah tanah deh. Nya meh kebuah ke bekenya begiga ke utai orang ke bisi udah mansau dulu ati ngiya empai. Nyadi kenu ko cherita bala sida iya ke Udah beru serumah enggau sida Pilus ba temawai asal suba. Nyadi maya orang bukai ke betiki ke buah. Laban bela bisi buah magang sida tu suba deh ba rumah sida ba temawai begulai enggau Pilus suba. Niki buah kiya tiap-tiap kali sida ke niki buah ngagai temawai endang sigi bisi meri orang ke ba rumah Pilus nya. Kenu ko tiap kali niki buah orang bukai. Nya. Nyadi sekali meh datai ba jawing tu niki buah sibau iya ba temawai sida suba ba rumah Pilus nya. Kenu ko cherita. Tiki iya buah tadi iya enda memunyi meh orang ke ba rumah Pilus nya laban sigi amat buah iya ke tiki nya. Buah jawing nya empu. Nyadi enda munyi sida iya. Nyadi udah badu niki buah kenu ko tergumpul iya buah nya tadi tedebai iya pulai. Nadai meri orang rumah Pilus ah. Rangka diri ga aki kitai jawing tu suba. Kenu ko nyadi enda munyi orang ke ba rumah Pilus laban nya agi bisi ke nyadi puchuk peda ukai tak tiki iya ambih. Iya orang kelia. Enti niki sibau, ukai ita sepit-sepit tak tutuh dan iya nya. Tutuh dan tang laban nya ke agi mayuh agi dipeda empai entu nyengala ke bansa undal. Iya ke bisi mansau-mansau nya udah tutuh iya nyadi begumpul seduai melaki bini anak iya menggau. Dia meh iya lalu mulai kediri. Nyadi kenu ko cherita. Betanya sida Pilus serumah dia bala sida Bantin, sida Ugak, sida Nyalau, sida Sebu. Bisi kita meda akih jawing niki buah sibau dia tadi. Pia deh ku sida neh lapa enda meda ukai nya deh pelalai ngiam empu pia deh ko bala ke bukai nya. Au manah manti bela bisi meda pia deh ko. Tuai rumah, tuai rumah ke nanya. Tuai rumah Pilus nanya bala nembiak iya enda munyi tuai rumah Pilus tak au ke aja nekus-nekus iya. Iya pen enda meka selama. Kenu ku cherita. Nya. Nyadi pia mega ba rumah Ipan nya ukai meh nya sida iya aja ke dia suba orang bukai bisi ngempu buah semak nya. Nya. Nyadi betiki ke buah ga orang. Orang ke ari rumah bukai iya ke ba rumah Ipan nya bisi buah orang ke dia. Tang orang niki buah ke iya endang bebagi enggau sida ba rumah Ipan nya ga beri orang. Kenu ko. Au enda rangka ga orang ke rumah Laja au rumah Laja iya ke betiki ke buah ba ba rumah Ipan dia. Ma nya meh mayuh buah kin kitu. Reti sida tu suba ukai orang bukai. Kenu ko laban nya bela begu begu nama tu kitai Iban ke bela diau ba menua nya. Nyadi nyau manah meh sida aaa begulai suba deh. Nya kebuah beberi magang. Tang ka semina jawing tu aja ke nyelai. Enti iya niki buah ke ba rumah sida Pilus nya suba, iya endang sigi nadai meri orang mimit. Nyadi iya tu ka enda. Ngulih kebuah orang enti iya empai mansau peda iya. Ni ngurang ke pansa jalai udah mansau tiki landik. Jawing tu niki. Kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas meda baka nya. Bejalai orang ke ari rumah Laja tu tadi. Nya meh laban ke diri semenua. Tanah buah endang sigi begulai kiak magang jalai. Tak tepeda ke rian iya ke ba kebun sida sawing. Mayuh amat labuh buah iya. Nyadi tu tadi juti kenu ko iya nyu ngining meda buah rian nya. Tak manah endar engka nya rian temaga kini. Kenu ko tak digumpul iya rian sida jawing nya tadi betugung ke depun dia. Nyadi enda ngemai pulai juti tu. Kenu ko tak tukup iya dia buah rian nya tadi lalu digaga ke tanda sigi aja tukup iya dempa iya deh. Dempa juti maya juti ke bejalai maza kebun sida jawing. Nyadi kenu ko cherita juti tu empai betemu enggau jawing empai hari madah tang ba tanah din udah ditanda iya nya. Iya ke makai buah nya lalu bisi tanda umang nya deh de tanda orang de selit gaga ba kayu baka nya meh tanda kitai udah makai utai orang nganti betemu dudi hari madah baka nya ko runding juti tu. Nyadi sebedau betemu dulu jawing tu ke kebun laban iya nemu rian iya sigi mansau deh. Ke kebun datai din peda rian udah digumpul orang. Enda dibai orang nya tugung ke orang repun dia. Tang meh bisi bekau empa orang kira sigi meh umang ke deba nadai dibuai enda lalai ke ayan ke dia lalu dikelai nya meh kenu ko cherita. Jawing tu ke ringat ke. Buah iya nya ke nempa orang. Tu enchuri iya kieh tu orang tu. Enti temu aku enda aku ngelak ke begitu sigi asuh aku bayar tu. Pia deh ko Jawing. Nadai guna-guna ka enchuri utai orang. Ka kitai makai nanam kediri. Ka kitai makai nganti orang datai enu kitai minta. Nya kitai nadai dia. Ni enda enchuri nya deh. Iya deh ko. Jauh yang bejako deh ngeransi kediri. Nyadi pulai ke rumah tadi apu amat terchapuar rumah ipan nya endur nyawa jawing tu tadi. Kenu ko cherita nyadi hari siti betul enda. Bisi pejalai ngagai rumah ipan kia juti enta deh. Datai iya dia te laban iya sigi nemu sigi nemu rian ke dibeleh iya sigi nya dempa iya endang sigi rian jawing. Iya lalu ngelawa te rumah engka bisi utai dipadah enda nemu nama kebuah kia tang meh betul iya bejalai kia. Nyadi iya nanya te rumah bisi dia unggal jawing tadi. Pia deh ko Juti nanya tuai rumah Ipan. Bisi ah. Baru pulai ngambi buah. Pia deh ko. Apu ari nya amat tak besai nyawa iya. Pia deh ko tuai rumah Ipan. Nama deh. Ii madah kerian iya dicuri orang. Apu pia. Au. Tak mayuh endar rian iya churi orang, tedangkut orang, enda lah bai tugung ke orang depun dia. Pia deh ku iya. Eh. Engka orang ke entudi aku nya enti pia. Pia deh ko Juti, aku bisi mekia ari nya. Ngansa nya ukai tak sengaja nuju pun buah iya, tak mansa nya. Tak tepeda ke buah iya nyau betegaring aja. Begumpul aku enda aku ngemai teturung aku depun. Nyadi nyau neritik ga anak riul meda buah nya tak manah enda ga pendiau dibelah aku sigi dikelai aku nya diselit ka aku umbang nya ba kayu pantap ka aku kayu selit aku dia tanda aku udah makai buah nya. Aku empai sempat betemu enggau iya tu ka madah iya mah tu maya aku ke bisi kitu. Pia deh ku tudah Juti. Apu. Kada ne nya utai ku iya deh. Mayuh amat debai orang pia deh ku iya. Nadai aku ngemai mali bula. Tak kedempa aku sigi nya aja meh. Nyut tenguk. Pia deh ko Juti. Nyadi kenu ko cherita enti iya bisi dia kangau keh aku ka berandau enggau iya. Pia deh ko Juti tadi. Nyadi tuai rumah Ipan lalu ngasuh anembiak bukai madah ke iya. Nyadi datai mia ke iya kenu ko cherita apuh unggal balat enda kigang lama enda betemu nyu kering deh peda. Pia deh ku Juti ngegap iya dulu deh. Eh dini bisi kering tu nyu lelak tulang tu. Baru atai ari kebun. Pia deh ko iya. Ku Jawing. Au baru atai ari kebun. Nasib ga bisi dia. Angka amat tuai rumah Ipan bisi meda iya tadi. Baru atai ari kebun ngambi buah. Au pia. Nyadi nama pejalai deh unggal? Pia deh ku Jawing. Ih ka berandau enggau tuai rumah bisi utai ka dipadah. Tang bisi mega utai ka dipadah ku ngagai dek. Pia deh ku Juti. Nama deh unggal? Beketo. Aku kira 2-3 hari ke udah bisi bejalai mansa pun rian de nya. Nyadi te tepeda ke buah rian de amat nyau betebaring aja. Lalu digumpul aku. Tugong ke aku ba pun dia. Nyadi nyau neritik ga riul aku meda. Rian nya mayuh enda ga. Dibelah aku sigi tak bisi ditanda aku, empa aku sigi nya. Amat lunak rian da nya akih, iya ga manis. Pia deh ko Juti. Iya enda memunyi kenu ko. Enda nyaut. Nyadi enggai enda madah ke deh unggal. Enggai ke deh nyangka orang bukai tak aku sigi aja enda ngemai nadai meh aku mali bula ke deh. Tak sigi nya dempa aku dia. Pia deh ko Juti. Kenu ko cherita nya, nyadi utai ke ulih saut Jawing dia. Oh, nadai nya beleman deh unggal. Utai ke udah dempa kapa sayau ke iya. Enti empai dempa. Angka ke kitai ka nyadi sayau nya deh sayau enggai menyadi udah dempa ukai kitai ka nyadi ngemira ke nya baru deh. Pia deh ku Jawing. Nya meh unggal enggai enda madah. Pia deh ku Juti. Nyadi kenu ko cherita. Jako Jawing maya nya tadi nyamai enda dinga. Enda munyi iya ke bejako lebuh ari ke mut-mut kediri tu. Senang mati tudah Juti ninga saut iya ke manah endar tadi. Kenu ko nya. Nyadi nadai nemu bisi. Besengki jaku semua nya. Nyadi kenu ko pulai meh juti hari nya udah ke berandau enggau te rumah ipan. Endang baka selama nadai mindah tak diau di rumah. Tak enda mukai-mukai malam nya tak bisi ujan nadai siku orang ka nurun kai. Hari ujan deh. Nyadi Jawing kenu ko lalu bejako enggau bini iya. Laban meh sida ke berimbai bilik ukai nya kelia rapit deh. Jaku enggau Selin, aku tu ka bejalai dulu. Pia deh ko Jawing bejaku enggau bini iya. Nama deh ka kini deh. Ii. Nya orang ke enchuri buah rian tu suba. Juti nya, nya napa lapa deh, enda tulah ah. Nyu madah kediri. Pia deh ko Jawing bejako enggau bini iya. Nyadi Gemong ninga ke berimbai bilik enggau iya. Kenu ko nya. Lak ke ensepe enda tau enda dajau ira baka nya. Anyut enggau perau iya nya. Pia deh ko ninga Gemong tadi. Gemong enda memunyi. Kenu ko tau bejalai metudah Jawing jalai te nuju rumah pendai sida. Laja kin deh. Penaik tu rumah Laja. Iya ngelala perau juti kati ku enda deh. Sida tu ukai nya bejauh pangan diri deh. Nemu te selalu kena pangan diri. Ha. Tedanyut ke iya meh perau siko nya. Kenu ko nya sepi asai deh. Dek enchuri buah aku. Pia deh ko Jawing te iya perlu mulai kediri. Pulai ke rumah bejaku enggau bini sepi asai. Awak ke sepi pegila kalat-kalat iya. Pia deh ko Jawing tu tadi teperau juti danyut ke iya. Nya dani pagi tudah juti kenu ko laban hari ke udah ujan malam. Ka nima perau tang sekali. Datai dedai meda perau iya tak nadai. Apu. Enda ga ujan tu bangat balat eh ukai ga nyebah punggal. Bekeni ku perau ke tu tau anyut ngurang bukai bisi magang. Ai tu enda ke tu penuh ba perau tu. Pia deh ko Juti. Amat pama nemu enda ga antu tak nyelinting aku ga. Pia deh ko Juti. Kenu ko cherita Juti tu enda munyi enda pulai ke rumah madah ke bini iya. Ka ku jaku ka nima perau tang meh perau nyu udah nyut nadai dia nadai ku enggau laban Juti tu enti nitih ke siku ari orang ke landik beban sereta tegal tulang Juti tu ukai ta ukai ta sesengapa orang Juti tu laban endang sigi ari purih iya kenu ku orang aki ini iya suba. Enda sigi orang tegal, orang kering. Sida juti tu. Tang metu. Empai da pansut ke ditu pengering juti nya. Kenu ko nya. Nyadi nyau balat enda sebana juti ngagai bini iya. Sayau amat. Ukai sebana nganu orang. Meda perau nya. Ukai nya bisi rusik deh. Empai entu bangat lama udah ngena empai datai setaun. Empai datai ke mai tu ngelama tu pia deh ko Juti bejaku enggau bini iya deh. Nyadi nyau anyut hah ko jaku empai meka beban baru nyu ke mayuh pengawa bukai ka dikereja te tu enggai nyadi enda nadai ga perau dikena. Pia deh ko Juti. Nyadi kenu ko amat meh Juti beban enda lama Juti nya beban deh laban enda sigi landik sereta tegal. Perau iya tembu baru kapa enda iya ka anyut nadai nemu nya anyut ku orang deh. Laban enti tali nya ditetak laban kelia tak uih anak nya deh pulas ku orang deh. Temu nya anyut ku orang. Nya enda ditetak tebuka orang deh. Uhh nyadi kumbai tebuka meh nya. Enda iya entu munyi. Nya bisi menua tiga hari ga udah nya. Nguma enda ga musim tu. Menua tiga hari iya udah nganyut ke perau juti. Tu amat musim buah diatu. Uhh dia mia tadi ngabas buah sibau iya ke ba temawai suba ke ba rumah sida Pilus din. Kenu ku ngabah nya. Ka datai din iya meda nya tak miru iru mansau. Neh. Puu nyau mansau amat. Pia deh ku iya. Iya bisi iya madah nama tu ngagai orang ke ba rumah sida Pilus deh madah empu ngabas nya. Au bayak meto nyau udah mansau nyau tau nya tiki. Pia deh ko Jawing tadi. Nyadi pegila meniki nya. Pia deh ko ko Jawing te tadi tu ngabas aja deh. Nyadi hari siti amat kia iya ngemai bini iya. Baik iya bini iya tadi enda ngemai orang bukai iya. Iya perlu niki bini iya so nganti baru tutuh iya. Kengka iya ke ulih baik iya meh kenu ko te tutuh iya. Tak digumpul iya bisi menua uyut. Nyadi suyut nya suah ema bini iya. Suyut mak iya empu. Nyadi udah iya nutuh nya, iya pulai ga. Seduai melaki bini iya. Enda ga meri orang ba rumah Pilus nya baru. Nyu kedua kali tu iya udah niki buah sibau iya nya nadai meri sida Pilus dia. Dia meh Pilus nanya baru ngagai bala anembiak iya. Sida Pilus tadi udah besemaya pama iya nemu pegila ka niki bela ka ngemata ke iya. Nadai bisi kita meda jawing niki sibau tadi. Bisi iya lapa enda meda deh baka ari nya. Bisi ke menua uyut dulih ke seduai bini iya peda aku. Pia deh ko. Nadai ga nikau kita mimit. Pia ko Pilus, nai sama ditu kitai. Enti bisi nikau kami deh ampit makai iya. Pia ko sida munyi ke betundi bala nembiak tadi. Bah. Pia deh ko tuai rumah Pilus. Nyadi. Tuai rumah Pilus tu siku ari tuai ke nemu adat. Tuai rumah Ipan pia nemu adat, orang ke ba rumah Laja nemu adat magang orang. Kenu ko nyadi meda baka nya tuai rumah Pilus lalu ngemai bala nembiak iya mansang ngagai rumah Ipan lemai hari. Nyadi kenu ko maya sida nya ke ngenatai kediri ba rumah Ipan dia. Nyut kenyit orang ke rumah Ipan laban nadai besemaya nadai padah. Tumbuh tak datai nyu beraban baka ke bisi utai ka dikerandau. Nyadi sida iya niki. Iya meh udah betunga semua nanya ke jawing ke orang bisi dia bisi au manah. Nyadi tu tuai rumah ngambi ke kita bela nemu penatai kami tu. Nyadi ngasuh kita madah ke unggal jawing nya bisi utai ka dikerandau enggau iya. Pia diko tuai rumah Pilus. Tekenyit sida dia laban enda nemu nama utai ka dikerandau ke. Kumbai sida iya ngerandau ke jawing tu enchuri laban jawing tu selalu enchuri utai orang. Iya ngambi ngurang orang enda pedih ati. Tang iya dabe orang sigi aja burian ingat kita perau juti danyut kia. Nya peda kita rengka. Jawing tu suba. Nyadi datai Jawing ngagai ruai tuai rumah Ipan kia kenu ko cherita iya lalu nanya, nanya ke pejalai orang nya. Mayuh merandau bukai sebedau sida berandau kete nya tang tu nyut tetak aku. Nyadi bisi pejalai tu unggal kebuah kami ke datai kitu. Pia deh ko tuai rumah Pilus nyadi bala sida Bantin, sida Ugak, sida Nyalau, sida Sebu kenu ko nemu laban udah dipadah ke tuai rumah Pilus dulu sebedau sida kia tang meh sida nya enda nyebut laban bisi tuai rumah bejaku ke sida. Nyadi beketo ke tu ngambi ke kita bela nemu aku enda madah ke orang rumah Laja ngambi kitai dua buah rumah tu chukup meh ngambi ke bela nemu utai ke nyadi utai ke enggai kami ba rumah kami nyin pia deh ko. Deh nama utai ke enggai kita deh unggal au baka ke bisi enda penyalah tu deh berat amat utai tu dedinga munyi tebah kita nya. Pia deh ko. Tuai rumah Ipan enda. Nyadi tadi bala kami dia bisi meda unggal jawing tu niki buah sibau ke ba mua rumah kami nya. Nyadi ditanya aku bala nembiak aku dia. Bisi meri kita ke nadai nyadi sida iya madah ke nadai meri. Pia deko. Tuai rumah Pilus. Au. Amat dek bisi niki sibau ba mua rumah sida tadi unggal. Pia dek ko Tuai Rumah Ipan. Amat eh. Nama dek bisi meri sida iya. Nadai aku meri. Udah niki tak pulai laban ngaku empu ga nya. Ni ku aku ka ku meri meri enggai ku meri enda laban enda tingat ku utai ku nya tumbuh tak pulai. Pia dek ko saut Jawing nadai saut bukai. Amat meh nya ngedi empu. Pia deh ko tuai rumah Ipan laban utai nya ke ba rumah orang ti kitai niki mesti ka meri orang, orang ke semak rumah nya. Pia ko tuai rumah Ipan, tuai rumah Ipan enda nyemetak madah ke iya pantang utai ke tau enggau enda tau. Nyadi kenu ko cherita nya meh nyau enda tingat ke nya nyau terus pulai gaga meda ke sibau ke mansau ngeri iro berumban mai nya pulai kami duai selin tadi. Pia deh ko Jawing. Nyadi beketo unggal ukai gede nya nembiak enggai ke enda nemu suba kitai serumah mali nadai mimpi ka belaya ka ringat ngagai pangan diri. Madah ke deh unggal laban tu. Nyau kedua kali. Au enti agi sekali enda ga aku. Datai kitu ngemanyai ke utai tu. Tang tu udah kedua kali unggal. Nyadi utai ke enggai nyadi. Kitai bela nemu unggal nyu tuai buban bulu pala tu. Enti enda nemu ngambi dik tau nemu ke udah tu. Tang da pelaba ke aku enda patut aki ini kitai suba enda nyebut. Pia ko tuai rumah Pilus. Nyadi taja pa nya amat buah dik ditanam dik empu ba tengah laman dia. Nyadi buah de nya tak betimpai tak berimbai enggau rumah kami. Nyadi maya dik ke niki unggal enda meh dik sengaja dik ke nutuh dan sibau de nya duko dik. Tak damang ke dik ngagai rumah kami. Enda meh dek sengaja ngamai ngagai rumah kami kia. Tang dek nutuh dan sibau nya. Reti nya dek ngamang ke duku ngagai rumah kami. Enda tau baka nya. Mali. Nyadi aku tu datai kitu. Ka minta pemali nya. Pia deh ko Tuai Rumah Pilus. Nyebut bengat bala ke bukai kena nemu. Enda nemu reti utai nya mali. Tang kenu ko cherita. Enti iya niki buah nyedia tadi bisi diberi ngagai orang rumah nya nadai utai nya mali. Tang laban iya niki udah iya nutuh buah nya amat duku iya damang ke ngagai rumah orang nya iya mesti ka meri orang nya tang enti enda meri iya sengaja ngereja utai jai ngamang ke duku ke iya nyadi rumah orang nya tau angat. Pia ko tu rumah Pilus. Ingat kita angka kita ke nembiak baru orang lama mayuh enda nemu utai ku tu. Nyadi, mali iya baka nya ba adat kelia tu orang ke agi ngena adat kelia. Kenu ko nyadi jawing nyau bebengap ninga utai munyi nya. Tuai rumah Ipan tu nemu tadi tang enda mantai ke nya ambih. Nyadi kenu ko cherita dinga deh unggal sida nya minta adat. Beri meh manuk papung besi ke. Penjelap sida iya kena miau rumah ngambi nya ke nadai nyadi ke penanggul ba rumah sida iya utai baka nya sigi mali unggal. Taja pe amat meh munyi ku dik buah tanam dik empu buah dik tiki dik tang dik niki nya laban nya ke nyu betimpai enggau rumah sida iya nyu ngamang enti jauh ba seberai nyin nadai ngachau tu semak ba tengah laman nya ngamang rumah sida iya duko dik enda tau iya baka nya. Pia deh ko tuai rumah Ipan. Oh, enti nya mali ko kita. Enda baka ke nadai manuk aku dia duko bisi ni ke ka sida iya. Pia deh ko Jawing nya tadi. Kenu ko. Nyadi amat meh tangkap iya manuk. Abi ke iya duko. Nya meh ke pemali iya. Kelia nadai ukum enggau duit eh. Nya. Nadai duit maya nya. Nyadi kenu ko cherita iya ke meri nya tadi mulut iya manah amat ati iya pulai ari nya baka nya baru iya muchau munyi melanau nimbau bangkung ko orang. Geramung tu meh orang ke ninga belama utai ke nyadi ba bilik jawing enggau bini iya nya. Tang geramung Enda mansut nya. Rat nal ga mulut geramung tu. Angka enggai ke utai nya nyadi ari iya meh. Kenu ko. Nyadi udah nya bala ari rumah Pilus ngambi adat nya lalu mulai kediri. Nyadi sida iya mulai kediri jam kitai pan nyau mulai kediri. Nyadi peninga au cherita Jawing ba. Tusun kesatu leka ke ditu enda panjai cerita tu. Ba tusun kedua dinga kitai baru engka pegila kini. Nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe kita laban mayuh enggau utai kena tau eh ka ditemu kitai deh. Nyadi tu siti ari utai kena tau kita niki buah ba rumah orang ngamang keduko enggau rumah orang. Mali adat kelia. Nyadi enggai kitai enda nemu nyadi siti utai pemali udah pansut ditu. Nyadi ba tusun ka datai arap kitai sama bela dedunga duduk deruai ninga ke nama utai agi dikereja Jawing tu udah tu ila. Nya aja. Terima kasih.